Mbugwa cia Kimiru, nchungo cia Mumiru. Kuuma Ntonyeri mwanka Thuci. Acheni niende, ahubiri Injili. Acheni niende, ahubiri Injili. Iuku ria Murungu rutitukana kirikaniro, nikio njira mwerekerithiria ona ningi ruturo ruria rwerekerithagiria etikia njirani ya iguru. Nokio mpigu na uume bwa gutuika mwagiru kierekerithagiria mutaratara wa kuga ikenero wa nthi ona muthia wathira wa nthi uturo. Kirikaniro ni tuthomaga muturire wa nthuba cia witikio, iri kionanirie kia rugendo rwa iguru twirutanagio. Uturo wao na ruteto rutwiraga ti ruthu rugendo ruru. Taburi atambia kiria na ruteto bariu baguturuta kiriru. Ni amu bari tutumirie kuthongoma na kunyoroka, kunenea, kwanduka, gwitia nkathi na kutharimika, kwagira, kubuga, gutunga, kugia na kuonikika. Giuta ati na kirikaniro bati gutwira kwi umu wikarikika. Rwa waki ni ruta nteguri na icucu kiratharimika. Kirikaniro gakiagarukire tontu tutumagirua kugia na itharimo aki. Tunichani twa riu no mawega kibunka ni mbegu na maruta. Kiandiki kiria kiandiki marua ni kiandikire gikigarura uhoro uria wa ma. Naguo urutani wa Yeshua Mesia mukiurega, ii, murutanaga morutani manyu. Kabwina yenu Baibu kana ni iriku buthomaga? Ino bugututumiria uthingati wa witikia aki ni mawega. Witikirie gwaku nutonga na ntharimi aki uturoni. Guti magerio ma kuthima witikio ta maria tuthomaga kirikanironi. Ta ma Ayubu kana nchamario cia Kristo buthingataga. Wonokire na mbegu kinanda gwaku ni itharimo akikauraga. Kristo mwene wa kiu butumagiriria agichamarua na akauragwa. Uu niu uturo wa goro na utonga bukugona ati tugaturaga. Ekundikite karigi gitinjwa na watwire rwanda. Arijaga uki wa mpiri na nchura, atige nyamwe kiranda. Atikague gwika yo agague ya ndarwe nkamira. Iroria inene jiaririitwe ta Elija jiaturaga iria matuki. Batauragwa ni athani benu batwire ta mbogo cia turiki. Uu niu uturo wa goro na utonga bukugona ati tugaturaga. Mbuga bondaga mama gwi tontu awakutoa huduma wa ibariki. Kirikaniro kiagaruri maria mariku giatiga gutonga na kutharimika aki. Ubunke wa nda mbegu na maruta buria tukuthoma turi jani tware u. Mundu arambiriria kiungano giake, ni guikio ni nda, aeagwo miothi na gicunji. Nao andu makaruta mendeire, merutaniirie, atari theru magicaria muoyo. Mbita, hallelujah. Sabe, mkongokeria sururubi, bambitire ka uga nteto, kani utumire ukirigana matambita tontu tiri kurigwa mwana ni mwanoka, ningutikaga. No biiguru tunya mwa micuko kauro cha baiko mawa kibara giakwa na kiando. Na kiaga tunya manyamba, ni mwana mukara kuragana mugamba buri gicukira kwa mune kuria mate, rugambi rwa Meru. Umundi ni bare muthamo itwira kuna tertemu Kimiru, itagwa Kirikaniro gakiagarukire. Mburie kiuria giki kiri bwi, butumagiria rututu kana bwi butumagirua? Ni amu ni ukamenya ndi wa bandi iria ingi, indi bu butureraga ino cia nkoro na witikio. Ndenda kumenya kethwa kirikaniro kia riu kiagarukire giti kiria tuthomaga kana kiria twiji. Ni amu kiria tugutumirua mawitikioni ni kubua, kutharimika, gutonga, kwagira, kwanduka, kunenea, gutiwa, gwitia nkathi, mawega akina ntharimi, kuura gwa kutambura. O bunga wetikia wonoke, no ande mbegu ni chuchi. Indi o kagita karia kirige ni utwira njira ino ya kuthii kenero kana unene ni bwa iguru, ti ya muchetho, ti mputhugu. Ni amu ntongoria iria ciari mbere yetu, iria tukinyagira makinya macio, ni itwonagia weruni na utheri. Jeremia ekagira churu ariri ndiru nyunjuri. Elija atwire aengitwe ta mungari mbogo, agichuoga twa mbecha ni athani beru auragwa. Yenu ntongoria cia witikio, ni achore be baia bagoti, ni achore baamba, ni achore baeia. Ni achore banene na athani baba bagutwatha kia mauri. Ngutige ngikwiraga uu, iura riri ugikena mpare mbugi, irijaga indi ituike minena gitari. Tiri na tiri, tuone mukwaji ringi. Chunga matapeli, siuziwe haki yako. Wahubiri waongo, mafuta wanauza, nadai hirizi, wakulinde na shetani. Wengine majangili, na maombi wanauza, laana za ukoo. Ciagwata kuuma gaiti gwitia ruguru, umutho mwanka bwa urio, guti angi ugwata mataro. Mwago FM niko getu.